semua bangun. Kenapa, Mbak? Jadi makanan kita di dapur sudah habis, jadi tolong tahan lapar sampai mendarat ya. Emang nggak disiapin sebelumnya, Mbak? Saya nggak buka sesi tanya jawab, Pak. Jadi Bapak diam. Lagi bola Bapak mesen tiketnya promo juga, Pak. Udah gitu pakai cashback. Apa yang nggak empot-empotan, Pak, pilotnya? Kesian kan, Pak? Jadi terima aja. Tapi saya ada mah, Mbak, daripada saya mati di sini gimana? Ya udah ya, kita berhenti dulu di warteg ya, guys ya. Emang di langit ada warteg, Mbak? Oke, penumpang, kita bakal berhenti dulu di Depok buat beli warteg ya. Siap? Maksudnya gimana, Mbak? Semua pegangan! Oh my god! Makan dulu sampai kenyang ya. Saya mau balik dulu ke rumah. Saya mau ngambil body care.